zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zoux? Zorqv mbuo zuov nyei ziangh hoc naaic, Yesu mv gaengh daaih oc. Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo zuov jienv ninh aengx daaih da'nyeic wuov nzunc naaic, mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux? Mbuo horpc zuqc hnangv nor ziangh? Mbuo horpc zuqc hnangv nor mbenc? Mbuo horpc zuqc hnangv nor mbung? Mbuo horpc zuqc hnangv nor ging hnyouv oc? Da'nyeic Bide Sou da'3 zaang 11 yiemc taux 18 yiemc maaih Ging-Sou deix oc. Mbuo dorh Ging-Sou daaih wuov deix, mbuo koi jienv mbuo Ging-Sou mangc jienv yie doqc jienv mingh. Liuz mbuo dorh jaa-sic wuov deix, koi jienv mbuo jaa-sic, longc Ging-Sou yiem mbuo jaa-sic duqv mi'aqv hnangv nor oc. Liuz nor, corc mbuo haih mangc duqv buatc gu'nguaaic deix, mbuo mangc jienv gu'nguaaic duqv nyei. Da'nyeic Bide Sou da'3 zaang 11 yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Naaiv deix yietc zungv oix hnangv naaiv nor zuqc mietc. Wuov nyungc meih mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc mienh? Oix zuqc zoux cing-nzengc nyei mienh, gan longx Tin-Hungh, zuov jienv Tin-Hungh siemv zuiz hnoi taux, siemv zuiz nyei hnoi taux, yaac oix zuqc longc hnyouv zoux bun wuov norm hnoi taux siepv. Wuov norm hnoi lungh zungv oix zuqc douz buov qui nzengc. Yiem lungh nyei nyungc-nyungc yaac zuqc douz buov yuqc nzengc. Mv baac ziux Tin-Hungh laengz nyei waac mbuo zuov jienv siang-lungh siang-ndau, yiem wuov kungx maaih zoux horpc nyei jauv hnangv. Hnamv nyei gorx-youz aac, hnangv naaic meih mbuo zuov jienv naaiv deix sic cuotv, oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien longc hnyouv zoux cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqemh, yaac caux ninh horpc. Oix zuqc funx mbuo nyei Ziouv zoux hnyouv ndaauv weic bun meih mbuo maaih qangx duqv njoux, hnangv mbuo hnamv haic nyei youz Baulo longc Tin-Hungh ceix nyei cong-mengh fiev fienx mbuox meih mbuo wuov nor. Yiem Baulo fiev nyei mv zeiv fienx, ninh yaac gorngv taux naaiv deix jauv. Fienx gu'nyuoz maaih deix dorngx aqc duqv mengh baeqc, aengx maaih deix mienh hiuv maiv toux yaac sienx maiv wuonv ziouc zorqv naaiv deix waac aaux benx jaav nyei waac mi'aqv. Hnangv ninh mbuo aaux camv-douc Ging-Sou nyei waac benx jaav nyei waac, ninh mbuo ziouc zoux bun ninh mbuo ganh zuqc mietc. Hnamv haic nyei zuangx gorx-youz aac, meih mbuo zungv hiuv naaiv deix sic. Hnangv naaic oix zuqc faix fim, maiv dungx bun zoux waaic sic nyei mienh nduov meih mbuo gan jienv ninh mbuo zoux waaic sic, ziouc bun meih mbuo wuonv nyei hnyouv ndortv mingh. Oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei en ceix camv jienv faaux. Mbuo ih zanc oix zuqc ceng ninh yaac yietc liuz ceng taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, meih ganh gorngv mbuox sienx meih nyei mienh, ninh mbuo gengh zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv, zuov jienv meih aengx daaih nyei hnoi. Yiem yie mbuo nyei maengc, yie mbuo zuqc mbungh ziex nyungc. Zuov jienv nyei ziangh hoc gengh aqc bun yie mbuo baamh mienh. Zuov jienv nyei ziangh hoc maaih ziex nyungc haih daaih hoic yie mbuo, maaih ziex nyungc haih bun yie mbuo nyei hnyouv namx, maaih ziex nyungc haih zoux bun yie mbuo hnyouv ndortv, maaih ziex nyungc haih zoux bun yie mbuo hnyouv mbungh mbienv. Mv baac mv gunv gorngv maaih haaix nyungc haih daaih baeng, maaih haaix nyungc haih daaih nduov, maaih haaix nyungc daaih hoic, maaih haaix nyungc daaih yuoqc yie mbuo, fai maaih haaix nyungc daaih torngv, fai maaih haaix nyungc daaih zorv yie mbuo, Ziouv aac, tov Singx Lingh bun yie mbuo haih ging jienv hnyouv, zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, mangc dingc Yesu. Weic yie mbuo maiv hiuv duqv haaix zanc meih aengx daaih, mv baac yie mbuo hiuv dingc zaih dangh nziouv zanc Ziouv daaih nyei. Hnangv naaic, norm-norm ziangh hoc dongh yie mbuo maaih nyei, yie mbuo maaih qiex, yie mbuo maaih qangx nyei, bun yie mbuo longc qangx mbungh jienv, ging jienv hnyouv, mbenc ziangx zuov jienv Ziouv. Zuov jienv Ziouv nyei ziangh hoc bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei gan jienv Ziouv, muangx Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei Ging-Sou yietc mouh yietc setv, dongh Ziouv paaiv mengh mengh nyei naaiv Ging-Sou bun yie mbuo gengh ei jienv Ziouv nyei waac zoux, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh yiem yie mbuo nyei maengc. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux da'yietv caux da'nyeic Bide buonv sou. Ih hnoi oc, mbuo benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov zaang oc. Yiem naaiv zaang yiem mv nqanx naaiv mbuo hoqc taux naaiv. Mbuo jangx jienv oc, Bide ninh hiuv duqv gorngv ninh nyei ziangh hoc nangv jienv mingh. Ninh hiuv duqv mv lauh ninh zuqc daic aqv. Ninh hiuv duqv gorngv ninh ziangh hoc nangv jienv mingh liuz, ninh hiuv duqv gorngv maaih jaav, njaaux jaav leiz nyei mienh oix bingx jienv dorh bieqc daaih yiem jiu-baang njaaux zuqc mietc nyei leiz daaih hoic jiu-baang mienh. Ninh yaac hiuv duqv gorngv maaih mienh hnyouv mau nyei mienh, sienx mv wuonv nyei mienh, sienx hei nyei mienh, dongh ninh mv hiuv duqv zien leiz nyei mienh haih zuqc nduov. Bide ninh gengh cau fiem weic zuqc muangx njaaux jaav nyei mienh haih hoic ninh mbuo nyei maengc, haih hoic ninh mbuo. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo sortv ninh mbuo muangx jaav nyei, ninh mbuo ziangh mv haih horpc Tin-Hungh. Bide mv daan ninh njaaux, ninh orn, ninh kuinx, ninh yaac donv sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu mienh, mbuo sienx Yesu, ninh laengz jienv ninh aengx daaih dorh mbuo. Hnangv naaic dongh mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mv gunv gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh haaix zanc daaih, mv baac mbuo hiuv duqv dingc zaih dangh nziouv zanc ninh daaih nyei. Ndaangc Yesu daaih orqc, mbuo jangx jienv Yesu ninh ganh laengz jienv. Ndaangc ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax ninh gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, yie aengx nzuonx daaih dorh meih mbuo. Se gorngv mbuo ziangh jienv orqc nyei ziangh hoc Yesu daaih, mbuo yaac duqv caux ninh yiem. Se gorngv Yesu mv gaengh daaih, mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo daic mi'aqv orqc, mbuo yaac duqv caux Ziouv yiem. Mv gunv gorngv mbuo ziangh fai mbuo daic, mbuo daaih duqv caux Ziouv yiem, se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Yesu gorngv heuc sienx Yesu nyei mienh oix zuqc zanc-zanc mbenc ziangx ging jienv hnyouv zuov jienv ninh. Ninh gorngv mbuox ninh nyei gong-zoh mbuo, lungh ndiev mienh ninh mbuo zuov duqv 2000 hnyangx aqv, yiem Yesu daic liuz nangh daaih. Yesu ninh mv gaengh nzuonx da'nyeic nzunc daaih dorh sienx Yesu nyei mienh. Mv baac mv dungx hnangv wuov gitv lungh ndiev orqc, hnangv wuov deix hngongx wuov deix biaa dauh m'sieqv dorn. Ninh mbuo zuov lauh, ninh mbuo mv buatc siang-laangh daaih, ninh mbuo bueix m'njormh da'hatv, ninh mbuo mv dorh jienv youh mingh. Zuov taux ninh mbuo jiez sin daaih mingh lorz youh, siang-laangh taux ninh mbuo piatv mi'aqv. Yietc zungv njaaux taux mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zanc-zanc ging jienv hnyouv mbungh jienv, mbuo mv hiuv duqv haaix zanc Yesu aengx nzuonx daaih. Weic naaiv orqc, hnangv yiem Bide Sou nyei ziangh hoc, mienh gorngv orqc, mienh camv nyei gorngv, O, mbuo zuov duqv lauh gormx fungc aqv. Yiem Bide fiev ziangh hoc naaic mv haaix lauh orqc. Yesu kov daic liuz nangh daaih mv gaengh lauh ndongc haaix. Mv baac mienh zungv ngopv, mienh zungv gorngv, Mbuo zuov duqv lauh haic aqv. Yesu mv gaengh daaih. Daaih Yesu mv daaih mi'aqv. Bide gorngv mbuox ninh mbuo, Ziouv za'gengh ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Ninh mv ngaih hnangv maaih deix mienh hnamv daaih ninh ngaih nor. Daaux nzuonx ninh zoux hnyouv ndaauv zuov jienv meih mbuo. Mv oix haaix dauh mienh zuqc mietc, oix bun dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Da'nyeic Bide Sou da'3 zaang da'9 yiemc. Yesu mv gaengh daaih weic zuqc ninh hnyouv ndaauv zuov jienv bun dongh mbuo hnamv nyei mienh haih maaih qangx goiv hnyouv guangc zuiz. Meih hnamv gaax ih zanc norm ziangh hoc Yesu daaih norm ziangh hoc nor, maaih ziex laanh mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv, mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, ninh mbuo corc mv gaengh sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh hnyouv ndaauv daaih bun deix mienh corc maaih qangx nyei, dongh ninh mbuo maaih qiex ziangh hoc. Mv baac mbuo zuov jienv Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc, Yesu ninh mv gaengh daaih weic zuqc ninh bun qangx mienh haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux ninh. Zuov jienv nyei ziangh hoc Tin-Hungh longc ziex nyungc zoux bun mienh nyie daaih. Maaih deix mienh orqc, mbuo buatc taux Tin-Hungh longc ziex nyungc nyei bun mienh haih nyie. Deix baav Tin-Hungh longc sic bun mienh nyie daaih. Mienh buangh zuqc sic liuz bun mienh haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Deix baav wuon-baengc fai ni deix baav ninh mbuo ganh nyei sin zaangc nyei baengc ninh mbuo buangh zuqc daaih bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Norm baav deic-bung naaic hungh jaa, weic zuqc hungh jaa hoic ninh mbuo, ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Deix baav lungh ndiev cuotv nyei sic, cuotv nyei jauv. Mv daan hnangv, maaih deix naaic weic gong fai ni, weic zinh nyaanh fai ni, weic hmuangv doic fai ni, yie saauv mv hingh. Tin-Hungh haih longc ziex nyungc nyei bun mienh fingv jiex daaih, bun mienh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Maaih deix mienh cuotv liuz deix baav zungv taux qiex dangx, ninh mbuo corc mv gaengh nyie, mv gaengh fingv nzuonx daaih. Ninh mbuo baamz jienv zuiz mingh. Weic zuqc haaix nyungc orqc, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv ninh mengh nyei orqc, se gorngv mbuo leih go Tin-Hungh nyei mienh, bun ninh mbuo maaih qangx nzuonx daaih haih nitv fatv Tin-Hungh. Yesu mv gaengh daaih naaic hnangv nor orqc, mv zeiz gorngv ninh ngaih. Ninh mbuo baamz zuiz mienh, Tin-Hungh bun ninh mbuo haih goiv hnyouv guangc ninh mbuo nyei zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Leih go Tin-Hungh nyei mienh bun ninh mbuo maaih qangx haih nitv fatv Tin-Hungh. Sienx hei nyei mienh bun ninh mbuo maaih qangx nzuonx daaih sienx wuonv Tin-Hungh. Ndortv hnyouv nyei mienh, ndortv hnamv nyei mienh bun ninh mbuo maaih qangx haih jorm hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh ngaih naaic hnangv nor. Ninh zuov mbuo naaic hnangv nor. Yesu ganh gorngv yiem Matv^tai Sou 24 zaang 42 yiemc gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc Ging hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv meih mbuo nyei Ziouv haaix hnoi daaih. Matv^tai Sou 24 zaang 44 yiemc ninh gorngv, Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx zanc-zanc zuov jienv, weic zuqc meih mbuo liemh jangx maiv zaaic nyei ziangh hoc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, ziouc taux aqv. Bide ninh gorngv, yiem Da'yietv Bide Sou da'4 zaang da'7 yiemc ninh gorngv, Maanc muotc setv mueiz nyei hnoi taux fatv aqv. Meih mbuo oix zuqc gunv jienv ganh, ging jienv hnyouv daux gaux. Ih hnoi oc, mbuo hoqc nyei, yiem naaiv Da'nyeic Bide Sou da'3 zaang 11 yiemc taux 18 yiemc. Bide dorh buo nyungc, buo nyungc daaih orn, buo nyungc daaih donv, mbuo zuqc hnangv haaix nor ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux Da'nyeic Bide Sou da'3 zaang 11 yiemc taux 14 yiemc. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux mbuo oix zuqc mbuox mienh goiv hnyouv daaih sienx kaux Ziouv. Da'nyeic Bide Sou da'3 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux mbuo oix zuqc hlo, oix zuqc hiuv Yesu Giduc nyei njoux en camv faaux. Yiem Da'nyeic Bide Sou da'3 zaang 17 yiemc taux 18 yiemc. Hnangv nor mbuo mangc muonc deix yiemc yiemc mangc jienv mingh oc hnangv nor. Da'nyeic Bide Sou da'3 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc gorngv, mv deix yietc zungv oix zuqc hnangv naaiv nor zuqc mietc. Wuov nyungc meih mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo zoux haaix nyungc mienh? Oix zuqc zoux cing-nzengc nyei mienh, gan longx Tin-Hungh nyei mienh, zuov jienv Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi taux, yaac oix zuqc longc hnyouv zoux bun wuov norm hnoi taux siepv. Wuov norm hnoi lungh zungv oix zuqc douz buov qui nzengc. Yiem lungh nyei nyungc-nyungc yaac zuqc douz buov nzengc. Ninh gorngv, haaix dauh mv sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh mv sienx kaux Tin-Hungh, wuov dauh zuqc mietc oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv nyei, Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Ninh gorngv naaiv deix yietc zungv hnangv haaix nor zuqc mietc. Mv sienx kaux Tin-Hungh nyei zuqc mietc, njaaux jaav leiz mienh zuqc mietc, weic zuqc ninh mv sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo nyungc ninh gorngv, Bide gorngv njaaux jaav leiz mienh mv daaih gorngv zuqc mietc hnangv, weic zuqc ninh mbuo ndortv deic nyuoqc. Ninh gorngv jienv lengc jeiv, ninh gorngv Tin-Hungh liuc leiz ziangx hmuangx jiex nyei deic nyuoqc bun ninh mbuo yiem. Wuov nyungc sienx Yesu nyei mienh, gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc hnangv haaix nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux? Mbuo zuqc zoux haaix nyungc mienh? Corc mbuo zuov jienv Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc zoux haaix nyungc mienh? Mbuo hnangv nor ziangh, oix zuqc zoux cing-nzengc nyei mienh, yaac oix zuqc zoux gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc zuov jienv Ziouv ziangh hoc naaic, hnangv yie gorngv nor, mbuo duqv buangh Ziouv ziangh hoc naaic, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc mienh? Horpc zuqc zoux zuangv, horpc zuqc zoux zuotc Yesu nyei mienh. Cing-nzengc nyei mienh naaic hnangv nor. Zoux cing-nzengc nyei mienh naaic, mbuo zuangv Yesu, mbuo zuotc Yesu nyei nyungc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Da'yietv Bide Sou da'1 zaang 15 yiemc ninh gorngv, heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yesu dongh njoux meih mbuo dauh, Yesu dongh heuc mbuo daaih sienx kaux ninh dauh, ninh cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic meih mbuo yaac oix zuqc zoux cing-nzengc hnangv ninh nor cing-nzengc. Ninh gorngv oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Cing-nzengc maaih leiz gorngv simv nqoi zuiz. Mbuo simv nqoi zuiz oc, leih nqoi zuiz. Mbuo horpc zuqc gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc mienh oc? Zoux cing-nzengc nyei mienh, horpc zuqc gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Gan longx Tin-Hungh mienh maaih leiz gorngv ziangh ei Ziouv nyei waac naaic hnangv nor hnangv. Bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv maaih leiz gorngv, gan longx Tin-Hungh mienh naaic bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv, liouc cuotv taux nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, ginv nyei, ziangh nyei, yiem mbuo nyei maengc. Maaih leiz gorngv nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, janx nyei waac gorngv mbuo mangc tong Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac ziangh, mbuo zuqc ginv mbuo zuqc hnangv nor zoux naaic, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv mbuo hnangv nor zoux. Mbuo zuqc ginv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv mbuo zuqc hnangv nor ginv. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo zoux zuangv Yesu, ei Yesu nyei waac naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv baamh gen mienh zoux, mv zeiz gorngv laangz zong mienh zoux, mv zeiz gorngv deic-bung mienh zoux, mv gunv lungh ndiev mienh hnangv nor zoux baac oc, mbuo zuqc hnangv Noyaa nor, ninh ganh caux ninh hmuangv doic ginv bieqc nzangv. Hnangv Yo^su^waa gorngv nor, mv gunv mbuo mienh oix ginv zaangc haaix nyungc baac ninh ganh caux ninh hmuangv doic oix zuqc ginv zaangc Ziouv. Gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, mbuo horpc zuqc gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Mv daan hnangv Ziouv daaih nyei hnoi, mv daan gorngv daaih dorh sienx Yesu nyei mienh mingh caux ninh yiem, ninh daaih siemv zuiz. Ging-Sou ninh gorngv oc, ninh daaih siemv zuiz, zuov jienv Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi taux, dongh norm hnoi naaic maaih i nyungc cuotv daaih. Ziouv daaih nyei hnoi naaic benx orn-lorqc jiex nyei hnoi bun taux sienx Yesu nyei mienh, weic zuqc Yesu daaih dorh ninh mbuo mingh caux ninh yiem wuov tin-dorngh. Mv baac dongh norm hnoi naaic oc, yaac benx dongh wuov kouv jiex, Ziouv daaih nyei hnoi naaic benx nzauh jiex, kouv jiex nyei hnoi, bun taux dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo zuqc siemv zuiz, ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Ziouv daaih nyei hnoi naaic hnangv yie gorngv lorqc, mv daan naaiv dorh sienx Yesu mienh, mv baac dingc dongh mv sienx Yesu nyei mienh. Yesu nyei mienh mbuo mv zuqc gamh nziex taux Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Mv sienx nyei mienh ninh mbuo gengh oix zuqc gamh nziex taux Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Corc mbuo doqc 1 Ko^lin^to Sou 1 zaang 7 yiemc, 16 zaang 22 yiemc, 1 Yo^han Sou 2 zaang 28 yiemc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuov duqv mbuo mangc jienv Yesu daaih nyei hnoi. Yesu nyei mienh zien nor, mbuo zuov mv duqv taux norm hnoi aqv. Yo^han ninh gorngv, Ziouv aah, daaih siepv deix maah! Mbuo oix mv norm hnoi taux siepv orqc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh gorngv, yaac oix longc hnyouv zoux bun naaiv norm hnoi daaih siepv. Maaih eix leiz gorngv mbuo zungv mangc mv duqv taux norm hnoi aqv. Zien sic nor mbuo mangc mv duqv taux norm hnoi, mbuo oix Yesu daaih siepv haic aqv. Yesu mienh naaic mbuo zuov mv duqv taux ninh daaih aqv. Mv baac mbuo mv norm hnoi nor, ninh mv gaengh daaih naaic, ninh korv-lienh, oix mienh goiv hnyouv. Yo^han ninh gorngv, Ziouv aah, tov meih daaih siepv maah! Laauc Yaangh Sou 22 zaang 20 yiemc. Wuov norm hnoi lungh zuqc douz buov qui nzengc, yuqc nzengc, douz buov yuqc nzengc, buov qui nzengc. Mbuo jangx duqv nyei orqc, mbuo doqc Ging-Sou mienh, yiem Noyaa nyei ziangh hoc Tin-Hungh dingc zuiz, ninh longc wuom yiemx nzengc lungh ndiev mienh. Mv baac ninh laengz jienv gorngv yiem naaiv mingh ninh mv longc wuom yiemx lungh ndiev mienh. Dieh nzunc Tin-Hungh dingc zuiz naaic ninh longc douz buov qui nzengc. Naaiv mv zuqc camv orqc, naaiv mbuo naaiv lungh ndiev naaiv maaih dieh norm hleix, dieh norm hlaax, dieh nyungc daaih ndortv zuqc mbuo norm deic-bung orqc, buov qui nzengc mi'aqv. Weic mbenc taux siang-lungh siang-ndau, weic Tin-Hungh oix zeix siang-lungh siang-ndau, mv norm lungh oix zuqc buov qui nzengc. Weic mbenc taux siang-lungh siang-ndau, yiem siang-lungh siang-ndau mv norm hnoi naaiv orqc, mv daan gorngv sienx Yesu mienh zuov mv duqv hnangv, liemh zeix daaih nyei ga'naaiv nyungc-nyungc zuov mv duqv taux norm hnoi. Corc mbuo doqc Lomaa Sou nyei mienh hnangv nor, doqc Lomaa Sou 8 zaang 19 yiemc mingh taux 22 yiemc ninh gorngv, zeix daaih nyei ga'naaiv njunc jienv zuov mv duqv taux dongh Tin-Hungh mietc nzengc loz norm lungh ndiev, liuz aengx zeix siang-lungh siang-ndau. Weic naaiv mbuo buatc cing-nqaengc nyei hnangv naaic orqc, 2 Bide Sou 3 zaang 13 yiemc taux 14 gorngv, mv baac ziux Tin-Hungh laengz nyei waac, mbuo zuov jienv siang-lungh siang-ndau. Yiem wuov kungx maaih zoux horpc nyei jauv hnangv. Hnamv nyei gorx-youz aac, hnangv naaic meih mbuo zuov jienv naaiv deix sic, oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien longc hnyouv zoux cing-nzengc. Da'nyeic nzunc naaiv ninh gorngv taux naaiv orqc, maiv maaih dorngx nqemh yaac caux ninh horpc hnyouv. Mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mv gunv loz-ngaengc waac, siang-ngaengc waac, Yesu ganh laengz jienv zeix siang-lungh siang-ndau. Zorqv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou 21 zaang, mbuo fiev diuh nzung benx jienv wuov orqc. Laauc Yaangh Sou 21 zaang 1 yiemc taux 7 yiemc, Singx Nzung Sou 125 yiemc, I^saa^yaa Sou 65 zaang, mbuo buatc 66 zaang, mbuo buatc gorngv taux siang-lungh siang-ndau. Yiem siang-lungh siang-ndau mv hnangv loz, kungx maaih zoux horpc nyei jauv hnangv. Yiem tin-dorngh orqc, weic kungx sienx fai gorngv kungx siang-yungz jiex daaih mienh duqv yiem hnangv. Mbuo hiuv duqv orqc, Bide gorngv njaaux jaav leiz nyei mienh naaic, ninh mbuo yiem deic nyuoqc dongh hmuangx jiex nyei dorngx. Maaih leiz gorngv ninh mv duqv yiem dongh siang-lungh siang-ndau. Weic Tin-Hungh liuc leiz ziangx hmuangx nyei deic nyuoqc bun ninh mbuo yiem. Hnangv Laauc Yaangh Sou 21 zaang 1 yiemc mingh taux 7 yiemc gorngv, yie aengx buatc siang-lungh siang-ndau, weic zuqc loz nyei ndau, loz nyei lungh, loz nyei ndau jiex nzengc mi'aqv, koiv yaac maiv maaih mi'aqv. Mbuo doqc jienv mingh mbuo buatc orqc, siang-lungh siang-ndau hnangv haaix nor. Bide heuc sienx Yesu nyei mienh zoux hnamv nyei gorx-youz. Ninh gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac. Sienx Yesu mienh naaic hnangv nor. Yesu mienh zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, oix zuqc hnangv haaix nor zoux, oix zuqc zoux haaix nyungc mienh, oix zuqc haaix nor ziangh, oix zuqc haaix nor zoux. Maaih deix mienh ninh mbuo gorngv, O, yie daic nor ziangx orqc. Ninh mbuo mv ziangh ninh mbuo maengc. Janx nyei waac gorngv heuc intentional, baac baac ziangh ninh mbuo maengc. Yiem naaiv baamh gen 60, 70 hnyangx, 80 hnyangx naaic, zuov taux ninh mbuo bueix jienv coux, nqa'haav laai diemv qiex ninh mbuo daaih hnamv nzuonx, feix duqv, feix duqv orqc. Mv baac ih zanc ninh mbuo maaih qiex maaih qangx naaic, ninh mbuo mv ziangh ninh mbuo maengc maaih mouz deic, mv ziangh ninh mbuo maengc gorngv ninh mbuo oix maaih haaix nyungc. Mbuo sienx Yesu mienh orqc, yietc nyungc mouz deic naaic, mbuo zuqc zoqc mbuo gorngv, yie nyei maengc yie oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Ging-Sou gorngv heuc mbuo, mbuo zuqc yietc zei hiuv duqv Yesu Giduc camv faaux. Mbuo yietc nyungc mouz deic mbuo gorngv, yie zoqc zoqc yietc hnyangx yie zuqc muangx nzuonx Ging-Sou fai gorngv zoqc zoqc naaic yie hnangv nor. fai doqc yietc nzuonx Ging-Sou yiem mbuo maengc, naaic benx yietc nyungc mbuo mouz deic mbuo zoux. Mbuo haih hnangv naaiv gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, liuz mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, Ging-Sou ninh gorngv lungh ndiev haaix nyungc jiex nzengc, Tin-Hungh nyei waac yietc diemv mv jiex hnangv. Mbuo hnangv naaiv gorngv mbuo sienx Yesu duqv ziex ziepc hnyangx, Ziouv nyei waac yiem Tin Deic Douh caux Laauc Yaangh Sou, yie daaih mv guen taux yie jiex, mv muangx jiex, mv haiz jiex, mv doqc jiex naaic. Mbuo hnangv naaiv gorngv naaic jaaix jiex bun mbuo, Tin-Hungh bun naaic ninh nyei waac oc. Lungh ndiev haaix nyungc jiex nzengc, ninh nyei waac yietc diemv mv jiex. Mv baac mbuo mv guen taux, mbuo mv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Naaic hnangv haaix nor? Naaiv yietc nyungc mbuo nyei mouz deic mbuo oix zoux naaic hnangv nor, mbuo oix hiuv duqv taux Ziouv nyei waac. Hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo zuqc hnangv nor zoux yiem Ziouv nza'hmien naaic, oix zuqc zoux cing-nzengc. Oix zuqc zoux maiv maaih dorngx nqemh nyei mienh. Mv zeiz gorngv mienh mv nqemh mbuo, mv zeiz. Mv baac mbuo zuqc zoux sic maiv maaih dorngx nqemh, bun mienh maiv maaih dorngx gorngv ninh mbuo maiv oix sienx Yesu weic zuqc mbuo ziangh mbuo zoux nyei sic. Se gorngv sienx Yesu hnangv nor, yie mbuo mv oix sienx, mv dungx hnangv nor zoux. Naaiv se Yesu mienh nyei yietc nyungc juoqc setv caux fiem-fingx hnangv ninh mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Mbuo sienx Yesu, Yesu hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Yesu hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor ziangh. Mbuo zuotc Yesu nyei nyungc cingx daaih gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh. Yesu nyei mienh maaih eix leiz gorngv zuotc Yesu nyei nyungc, zuangv Yesu nyei nyungc nyei mienh. Hnangv nor, hnangv naaic ninh gorngv oix zuqc caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv mengh nyei, ninh gorngv taux gorngv mbuo zuqc zoux maiv maaih dorngx nqemh yaac caux Tin-Hungh horpc hnyouv, caux ninh horpc nyei mienh. Yiem Lomaa Sou da'5 zaang da'1 yiemc, Baulo gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux ninh maaih baengh orn. Cuotv liuz mbuo sienx kaux Yesu, mbuo mv maaih hnoi caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic zuqc mbuo zoux Tin-Hungh win-wangv, zuiz-mienh naaic zoux Tin-Hungh win-wangv. Mv baac weic mbuo sienx kaux Yesu, Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Singx Lingh zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc, mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, mbuo cingx daaih caux ninh horpc hnyouv. Weic naaiv oc, ninh gorngv jienv mbuox mbuo, mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc zoux cing-nzengc, mbuo zuqc caux ninh horpc hnyouv. Maaih mienh camv nyei oc, mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo caux Tin-Hungh horpc nyei fai ih hnoi aac? Fai mbuo maaih haaix nyungc nqaeqv yiem mbuo nyei maengc? Sorng mbuo gengh zingx nyei, sorng Tin-Hungh ih zanc norm ziouc koi nqoi mbuo nyei maengc daaih bun lungh ndiev mienh hiuv, bun lungh ndiev mienh buatc, mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang mienh buatc, mbuo caux Tin-Hungh horpc nyei fai? Mbuo maaih haaix nyungc zuiz nqaeqv jienv mbuo, mbuo caux Tin-Hungh nyei fai? Mbuo kauv mbuo ganh, Baulo gorngv mbuo hiuv duqv nyei. Da'nyeic Bide Sou da'3 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc ninh gorngv, oix zuqc funx mbuo nyei Ziouv zoux hnyouv ndaauv weic bun meih mbuo maaih qangx duqv njoux, hnangv mbuo hnamv haic nyei youz Baulo longc Tin-Hungh nyei, longc Tin-Hungh ceix nyei cong-mengh fiev mbuox mbuo nor. Yiem Baulo fiev nyei zeiv fienx gorngv taux mv deix jauv fih hnangv nyei, gorngv taux Yesu aengx daaih fih hnangv nyei. Mv baac fienx gu'nyuoz naaic maaih deix dorngx aqc duqv mengh. Aengx maaih deix mienh hiuv, maaih mienh dongh hiuv mv toux nyei wuov deix. Mv daaih gorngv hiuv mv toux hnangv oc. Ninh mbuo aaux Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo ganh mv bieqc hnyouv liuz, ninh mbuo aaux Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo pienx Tin-Hungh nyei waac. Mv deix mienh, Bide gorngv ninh mbuo zuqc mietc. Bide orn sienx Yesu nyei mienh oc, oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh hnyouv ndaauv. Ninh mv gaengh daaih weic ninh bun qangx mbuo duqv njoux. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh ngaih, baamh mienh naaic ninh mbuo haiz jangx zuov lauh ih zanc lengc jeiv mbuo, mbuo zuov duqv 2000 hnyangx mbuo haiz lauh gormx fungc aqv. Mv baac Bide gorngv, weic zuqc Tin-Hungh naaic yietc liuz yiem, 2000 hnyangx, 1000 hnyangx naaic zungv hnangv Tin-Hungh yietc hnoi nor hnangv. Weic zuqc ninh yietc liuz yiem naaic ziangh hoc mv zeiz bun ninh, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc nangv daaih mbuo zuov haiz lauh hnangv, haiz ziex doic mienh hnangv, mv baac Tin-Hungh yietc liuz yiem naaic mv lauh yaac bun ninh. Yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh naaic ziangh hoc naaic mv hnangv baamh mienh. Weic naaiv mv dungx bun njaaux jaav leiz mienh nduov meih mbuo gorngv Tin-Hungh mv daaih. Sorng Tin-Hungh mv daaih nor, mbuo zoux haaix nyungc sueih binc mbuo zoux, Tin-Hungh mv dingc mbuo nyei zuiz. Njaaux jaav leiz mienh hnangv nor nduov. Fai gorngv mbuo zoux ndongc haaix lauh baamz jienv zuiz mingh, mv baac Tin-Hungh mv gaengh daaih nor, mbuo gunv zoux jienv mingh, mbuo maaih qangx goiv nyei. Mv dungx hnangv naaic bun ninh mbuo zuqc nduov. Weic naaiv oc, mv dungx bun njaaux jaav leiz mienh nduov zuqc meih mbuo gorngv Tin-Hungh mv daaih. Tin-Hungh mv gaengh daaih weic bun qangx mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, mv zeiz bun mbuo baamz jienv zuiz mingh liemh mv zuqc gamh nziex. Mbuo gorngv, Tin-Hungh mv gaengh daaih lauh haic naaic, mbuo baamz jienv zuiz mingh, mv baac mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh haaix zanc daaih, Hnangv nor bun mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc ging jienv hnyouv weic Yesu mv gaengh daaih. Yesu mienh horpc zuqc gan jienv siepv-siepv nyei, gan jienv siepv-siepv nyei lorz qangx longc qangx mingh mbuox mienh taux kuv fienx, weic zuqc zorqv Yesu daaih orqc, mv hiuv duqv kuv fienx nyei mienh, mv sienx Yesu mienh ninh mbuo zuqc mietc. Hnangv naaic dongh mbuo hnamv nyei deix mienh aeqv, mbuo mv haih gorngv taux mv mbuox. Mbuox mienh hnangv haaix nor goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih sienx kaux Yesu Giduc ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv Yesu ganh laengz jienv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh mv sienx kaux Tin-Hungh, wuov dauh zungv zuqc mietc. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv jienv mengh nyei. Mbuo dorh mv deix waac mingh mbuox taux dongh mv gaengh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, dongh Tin-Hungh mv gaengh daaih ziangh hoc. Mv baac zorqv Yesu daaih ziangh hoc hnangv nqipv m'zing nor zaih mi'aqv, hnangv Noyaa mbuo bieqc nzangv mingh guon jienv gaengh, wuov deix mienh cingx daaih nyie daaih, cingx daaih oix bieqc nzangv, ninh mbuo zaih mi'aqv. Baulo yaac gorngv taux Yesu aengx daaih nyei da'nyeic nzunc fih hnangv nyei. Mv baac ih zanc hnyouv ndaauv mv gaengh zuqc dingc zuiz. Ih zanc Tin-Hungh hnyouv ndaauv mv dingc mienh nyei zuiz, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv dingc mienh nyei zuiz. Ih zanc ninh mv gaengh daaih, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv daaih. Hnangv Lomaa Sou da'2 zaang da'4 yiemc. Maiv gunv mienh mv bieqc hnyouv, mv zeiz gorngv oc, weic zuqc mienh mv bieqc hnyouv mv zeiz gorngv Yesu mv daaih. Yesu ganh laengz jienv gorngv yiem Yo^han Sou 14 zaang da'1 yiemc mingh da'3 yiemc gorngv jienv mengh gorx Yesu ninh hnangv nor laengz. Yesu aengx gorngv, Maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Maaih nyei se daaih mbuox mbuo. Eix leiz hnangv nor, yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Ninh mbuox ninh gong-zoh, mbuox ninh sai-gorx mbuo hnangv nor. Se gorngv Yesu hnangv nor laengz jienv fih hnangv nyei bun taux mbuo, Yesu yiem haaix, mbuo yaac duqv yiem wuov weic mbuo sienx kaux Yesu. Yiem doic-doic lungh ndiev, maaih deix mienh hiuv mv toux, sienx mv wuonv, ziouc tiuv fai pienx fai aaux Ziouv nyei waac. Mv deix mienh ninh mbuo ganh zuqc mietc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Bide gorngv ninh mbuo ganh zuqc mietc, weic zuqc ninh mbuo aaux Ziouv nyei waac. Yiem Siang-Ngaengc Waac, yiem Laauc Yaangh Sou ninh gorngv, haaix dauh mienh tipv, haaix dauh mienh zorqv cuotv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh oix zorqv cuotv ninh mbuo mbuox yiem ziangh maengc daan. Mv deix mienh zoux nyei, njaaux jaav leiz mienh zoux oc, mv deix mienh ninh mbuo ganh zuqc mietc, aaux Ziouv nyei waac nyei mienh, weic zuqc hnangv nor ninh mbuo hnangv Saadaan mienv nyei hungh. Yiem Tin Deic Douh Sou da'3 zaang hnangv nor zoux oc, ninh mbuo pienx, mienv pienx, mienv aaux, mienv hnangv nor zoux oc. Tin-Hungh gorngv yietc nyungc, ninh gorngv yietc nyungc, ninh tipv Tin-Hungh nyei waac, ninh doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv bun mbuo buatc nqaengc nyei hnangv nor oc. Da'2 Bide Sou da'3 zaang 17 yiemc taux 18 yiemc gorngv, hnamv haic nyei gorx-youz aac. Ninh gorngv nzunc oc, hnamv haic nyei gorx-youz aac. Yesu nyei mienh oc, mbuo buatc taux ninh hnyouv nyei, ninh donv taux deix oc, mv baac ninh mbuox Yesu mienh, hnamv haic nyei gorx-youz, yie mbuox mbuo zoux hnyouv oc, weic zuqc yie hnamv haic mbuo. Meih mbuo zungv hiuv naaiv deix sic. Ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo hiuv duqv naaiv deix sic nyei, mbuo hiuv duqv naaiv nyei. Hnangv naaic oix zuqc faix fim, maiv dungx bun zoux waaic sic nyei mienh nduov meih mbuo, gan jienv ninh mbuo zoux waaic sic, ziouc bun meih mbuo wuonv nyei hnyouv ndortv mingh. Daaux nzuonx mbuo oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei en ceix camv faaux. Mbuo ih zanc oix zuqc ceng ninh yaac yietc liuz ceng taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Bide ninh gorngv mbuox hnamv nyei gorx-youz, ninh gorngv sienx Yesu mienh ninh hnamv haic, meih mbuo zungv hiuv naaiv deix sic. Hiuv naaiv deix sic. Hiuv duqv gorngv Yesu aengx oix daaih. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih njaaux jaav leiz nyei mienh. Mbuo hiuv duqv naaic nyei, hiuv duqv gorngv mv deix njaaux jaav leiz mienh oix aaux Ziouv nyei waac, pienx Ziouv nyei waac, nduov niouv Tin-Hungh nyei waac daaih nduov nyei. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv maaih mienh mv hiuv duqv wuov deix, ninh mbuo ei jienv naaic zoux, ninh mbuo sienx naaic nyei. Yesu oix sienx ninh nyei mienh faix fim. Faix fim oc, mv dungx bun zoux waaic nyei mienh nduov zuqc ninh mbuo, gan ninh mbuo zoux waaic sic, zoux waaic sic. Ninh gorngv mv hiuv zien leiz nyei mienh oc, mv hiuv duqv zien leiz nyei mienh mv haih hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuqc nduov. Mv hiuv duqv zien leiz mienh mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuqc nduov oc. Mv hiuv duqv zien leiz mienh aeqv, ninh mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc jaav nyei. Faix fim, ninh gorngv faix fim nyei mienh aeqv, eix leiz naaic hnangv nor, ninh mbuo goux jienv ninh mbuo ganh. Faix fim nyei mienh hnangv Mbe^li^o jiu-baang nor, ninh mbuo haiz mienh njaaux orqc, ninh mbuo jorm hnyouv muangx nyei. Liuz ninh mbuo nzuonx mingh ninh mbuo zaah Ging-Sou, liuz ninh mbuo buatc doix-diuc Ging-Sou nyei, ninh mbuo ziouc gengh jorm hnyouv ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ninh mbuo hiuv duqv zien liuz, ninh mbuo se hiuv duqv jaav nyei, ninh mbuo faix fim hnangv nor. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo maiv hiuv duqv zien, zuov taux ninh mbuo zieqv duqv, ninh mbuo zuqc nduov zaih mi'aqv. Naaiv hnangv nor mbuo buatc taux naaiv naaiv yietc nyungc hnangv ih jaax hnoi mbuo buatc ziex nyungc scam. Scam ziex nyungc nduov. Yietc hnoi yie sienx gorngv mbuo caux yie fih hnangv nyei, mbuo nyei phone maaih mienh text daaih nduov mbuo, maaih mienh call daaih nduov mbuo, maaih mienh fungx email daaih nduov mbuo, maaih ziex nyungc scam. Mbuo ngaengv zuqc, mbuo dau zuqc, mbuo zatv zuqc orqc, mbuo zuqc nduov mi'aqv. Mbuo zuqc koux hopv zuqc mbuo mi'aqv. Mbuo zuqc diux kuangx zuqc mbuo mi'aqv. Yie mv haih la'kuqv orqc, yie mv haih la'kuqv. Zinh ndaangc yiem Janx jiu-baang maaih laanh mienh funx baamh gen kauv hoqc nyei guai jiex dauh mienh, ninh maaih PhD. Weic ninh maaih hnyouv mauv orqc, ninh maaih hnyouv mauv, ninh maaih mueic jieqv. Ninh gorngv ninh zoux sienx Yesu mienh, ninh zungv gorngv njaaux leiz mienh nor, kauv hoqc hlang jiex mienh, mv baac ninh weic zuqc ninh hnyouv mauv, ninh hnyouv hanc, ninh hnyouv mueic jieqv, ninh zuqc janx-waaic nduov ninh. Se gorngv orqc, janx-waaic nduov ninh orqc, se gorngv meih bun yie 100.000 nyaanh, yie oix bun meih 10 million nyaanh meih. Meih bun yie 100.000 nor, yie bun meih 10 ziux meih. Pou-tong mienh mbuo mv mauv, mbuo mv mueic jieqv nor, mbuo haih hnamv duqv tong. Mbuo gorngv, se gorngv meih maaih nyaanh ndongc naaic camv, meih fu zuqc longc nyei nyaanh. Yie zuov meih mv zuqc longc nyei nyaanh bun meih orqc, meih zungv longc meih ganh nyaanh duqv mi'aqv, mv zuqc nduov nyei nyaanh longc. Mv baac weic zuqc ninh maaih hnyouv hanc, maaih hnyouv mauv daaih liuz, ninh zuqc koux hopv jienv ninh. Zuqc koux hopv jienv ninh, ninh hnangv nor zoux orqc. Ninh gengh zuqc zoux waaic nyei mienh zoux nyei sic nduov zuqc ninh. Weic zuqc ninh maaih hnyouv hanc, hnyouv mauv, hnyouv mueic jieqv, koux kuangx zuqc ninh. Zoux gau yiem setv mueiz ninh ndortv nzengc nyungc-nyungc. Ninh nyei mienh gox nyaanh ninh yaac zorqv nzengc bun mienh. Ninh biauv nyei nyaanh zengc wuov deix equity ninh yaac zorqv nzengc bun mienh. Ninh maaih siou nyaanh zorqv nzengc bingx jienv ninh auv bun nzengc mienh. Ninh ndortv mv daan hnangv, zoux gau taux setv mueiz ninh ndortv ninh zingh ginx daaih taux tov jiu-baang, jiu-baang tengx i nzunc nyaanh ninh, ndortv biauv tengx nzengc ninh bun ninh. Ninh yaac mv muangx. Liuz jiu-baang nyei gong-mienh mingh caux ninh nyei hmuangv doic gorngv mbuox ninh sieqv mbuo, tengx meih die mbuo maah, tengx meih die, mbuox meih die caux meih maa ninh zuqc nduov mi'aqv. Ninh yaac maiv muangx. Ninh mv daan gorngv ndortv ninh sienx Yesu mienh zingh ginx hnangv, mienh mangc daaih ninh hnangv, ndortv ninh zingh ginx, ndortv ninh fu'jueiv, ndortv ninh hmuangv doic, ndortv ninh dorngx yiem. Liuz zoux gau ninh bankrupt, ninh mv maaih yietc nyungc biauv, janx zorqv nzengc, yietc nyungc mv maaih, qiemx gorngv zaeqv mv maaih nyungc. Yie mv haih la'kuqv ninh sieqv gorngv nyei waac orqc. Ninh sieqv gorngv nyei waac, yie mbuo gorngv mbuox ninh mbuo, yietc guanh zunh doz mienh maaih biaa dauh mienh dorh jiu-baang mienh mbuox ninh sieqv gorngv, mbuo zoux fu'jueiv mbuo zuqc tengx liuc leiz meih die. Meih die mbuo zuqc nduov mi'aqv. Yie mbuo jiu-baang tengx duqv ninh mbuo i nzunc mi'aqv, zuqc nduov mi'aqv, mv baac yie mbuo mv haih tengx hnangv nor. Ninh sieqv zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc naaic hiuv duqv Tin-Hungh nyei, ih zanc leih go Tin-Hungh mi'aqv. Mv baac ninh sieqv gorngv nyei waac orqc, yie mbuo mv haih la'kuqv ninh sieqv gorngv orqc. Yie nyei die gorngv ninh sienx Yesu mienh, Tin-Hungh nyei waac ninh mv muangx, ninh zuqc nduov, ninh weic zuqc ninh mauv, ninh mueic jieqv, zuqc janx nduov ninh. Tin-Hungh waac ninh mv muangx. Yie nyei maa zoux ninh auv, ninh bingx jienv gorngv ninh mv muangx. Hnangv nor bingx jienv zorqv nzengc ninh mbuo hnangv nor mv muangx. Meih mbuo zoux zunh doz mienh, zoux ninh nyei pastor, donv ninh mv muangx. Yie mbuo zoux ninh fu'jueiv, gorngv ninh, ninh mv muangx. Se gorngv Tin-Hungh ninh mv muangx, ninh auv ninh mv muangx, dorh jiu-baang mienh ninh mv muangx, fu'jueiv ninh mv muangx, maaih haaix dauh gorngv ninh muangx? Ninh gengh mv muangx haaix dauh. Mv muangx haaix dauh, zoux gau ninh nyungc-nyungc ndortv nzengc liuz, ih zanc mienh hiuv duqv ninh haaix mi'aqv. Mv maaih dauh hiuv duqv ninh haaix mi'aqv ih zanc aah. Weic zuqc haaix nyungc? Zinh ndaangc naaic benx yietc dauh duqv maaih mengh hoc jiex nyei mienh. Ninh auv naaic zoux gong longx nyei dauh mienh. Yie gorngv nyei eix leiz oc, Yesu mienh, mbuo hnangv haaix nor haih simv, mv bun zoux waaic sic nyei mienh nduov zuqc mbuo zoux waaic sic, dongh mbuo zuov jienv Yesu nyei hnoi oc. Yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc zuqc nduov. Maaih deix mienh nduov mbuo ndortv deic nyuoqc. Maaih deix mienh nduov jienv mbuo caux mbuo mingh baaic mbuo nyei hmuangv doic. Maaih deix nduov jienv hoic mbuo nyei hmuangv doic. Mv dauh ong nyei fangx oc, yie mv haih la'kuqv yietc dangh, weic zuqc hnoi-hnoi yie jiex naaiv jauv ninh daaih oix caux yie gorngv waac. Zinh ndaangc naaic ninh gorngv ninh taux ninh doqc sou nyei jauv, gorngv taux ninh zoux ziex nyungc nyei jauv, mbuo hnamv daaih mv haih zuqc nduov. Mv baac weic zuqc ninh hanc mauv mueic jieqv. Ninh gorngv mbuox yie mbuo, nqemh yie mbuo mv maaih sienx fim. Se gorngv yie mbuo zunh doz mienh maaih sienx fim nor, aengx tengx ninh nzie deix ninh nor, da'hnoi ninh fongc horc 4 million biei ziux bun yie mbuo nor, yie gorngv, yie mbuo hnamv gaax mbuox ninh, se gorngv Janx haih maaih nyaanh ndongc naaic camv bun meih, meih zuqc nongc meih nyaanh. Meih haih zuqc bun ninh mbuo. Ninh jaa bun, jaa bun zoux gorx ih zanc oc, hnangv yie gorngv nor, sorng mbuo mborqv internet, mbuo hiuv duqv ninh mbuox nor, mborqv internet mbuo buatc oc, nyungc-nyungc mv maaih nyungc. Janx nor, hungh jaa mangc daaih ninh, saanx nyei Janx zoux haaix nyungc mangc daaih nzengc ninh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Ninh gorngv Yesu mienh mbuo hnangv naaiv simv nqoi. Ging-Sou ninh hnangv nor mbuox mbuo hnangv nor simv nqoi. Hnangv haaix nor haih goux jienv bun mbuo mv zuqc ndortv hnyouv, ndortv sienx fim, ndortv zingh ginx dongh mbuo zuov nyei ziangh hoc. Ninh dau mbuox mbuo, ninh gorngv, oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei en ceix camv jienv faaux. Dau nyei waac dongh naaiv oc. Yesu mienh oix zuqc yietc zei hiuv duqv Njoux Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei en ceix camv faaux. Mbuo zuqc hoqc Ging-Sou, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh haih, mbuo haih sienx wuonv, mbuo haih sienx wuonv daaih nor mbuo mv zuqc waaic nyei sic yuoqc zuqc mbuo, baeng zuqc mbuo, nduov zuqc mbuo yiem mbuo nyei maengc. Haiz gorngv dauh ong naaiv se gorngv nduqc nyungc ninh zoux oc, ninh ei jienv Ging-Sou, ei jienv yietc yiemc Ging-Sou hnangv, ninh zungv mv zuqc nduov mi'aqv. Yietc yiemc Ging-Sou hnangv. Yiemc Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv dungx mauv haaix nyungc, weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh dorngx baaix miuc-fangx. Zoux nyungc nyei mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Se gorngv ninh ei jienv yiemc Ging-Sou oc, ninh zungv ndutv mi'aqv. Fai gorngv ninh ei jienv Ti^mo^tai donv nyei waac gorngv heuc mbuo mv dungx weic zinh nyaanh nyei jauv mauv haaix nyungc, weic zuqc hnangv nor naaic dangh nor hnangv nzuqc nzopv jienv hnyouv nor. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo ei yietc yiemc Ging-Sou yienc mbuo nyei maengc. Maaih mienh ninh mbuo mv hiuv Ging-Sou toux, mv baac piatv, weic zuqc haaix nyungc muangx mienh gorngv daaih nduov ninh mbuo. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo hnamv taux naaiv nor, mv zuqc nduov. Maaih dauh Janx ninh njaaux ninh gorngv, se gorngv yietc nyungc hnangv, mbuo mienh naaic mbuo mv zuqc scam nduov mbuo yietc nyungc. Maaih nduqc nyungc duqv mi'aqv, mbuo mv mauv. Se gorngv mv mauv nyei mienh mv haih daaih nduov duqv meih, dorh haaix nyungc daaih nduov meih oc. Mienh dorh yietc mbuoqc nyaanh daaih gorngv, O, yie maaih yietc mbuoqc nyaanh taux meih tiuv. Meih gorngv meih maaih yietc mbuoqc nyaanh hnangv nor caux yie tiuv oc. Mienh dorh yietc ndui jiem daaih gorngv, Yie dorh deix jiem daaih caux meih tiuv. Meih maaih jiem caux yie tiuv. Meih gorngv, Yie maaih mbuoqc naaiv mbuoqc naaiv nyaanh siou jienv, meih bun naaiv yie caux yie tiuv. Meih maaih ndongc camv hnangv zuqc caux yie tiuv. Meih mv mauv, meih mv mueic jieqv, mv guen taux meih, meih mv zuqc nduov, mv zuqc taux meih. Ging-Sou ninh gorngv jienv, oix zuqc faix fim, maiv dungx bun zoux waaic nyei mienh nduov meih mbuo gan jienv ninh mbuo zoux waaic nyei sic. Yie mv baac gorngv nduov oc. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo ganh hnyouv hanc oix nyei. Mienh gorngv mbuox ninh mbuo hnangv, mienh mv nduov ninh mbuo, ninh mbuo ganh zoux mi'aqv. Mv baac maaih deix mienh mbuo gengh hiuv duqv zien leiz, gengh zuqc mienh nduov yaac maaih nyei. Mv baac weic zuqc mbuo hanc dauh hnangv mienh mbatc mbiauz nor, zien-zien nor mbiauz naaic mv zeiz gorngv mienh nduov ninh mbuo daaih oix nyanc gaeng nyei, mv baac mienh dorh gaeng kuangx jienv diux oc, zorqv diux daaih kuangx jienv gaeng, ninh mbuo gengh zuqc nduov nyei. Maaih mienh camv yaac mbuo mienh naaiv, mbuo baamh mienh naaiv mbuo oix jaiv sin, zinh ndaangc mbuo zaangc zienh oc, mbuo zoux zuiz ninh mbuo gorngv, Ov, naaic mienv nduov yie. Mbuo mv ndaam-dorng gorngv naaic mbuo ganh zoux. Mv baac zien sic naaic camv nyei oc, mbuo ganh zoux liuz mbuo mv oix ndaam-dorng, mbuo pienx bun mienv hnangv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc faix fim. Faix fim nyei mienh naaic, hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo ei Ging-Sou nyei mienh. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux da'yietv da'nyeic Bide Sou, Bide njaaux ziex nyungc nyei mbuo. Mbuo duqv hoqc nyei, mbuo haih ginv ei fai mv ei. Mbuo longc ziex hlaax nyieqc nyei hoqc taux mv buonv sou, mbuo haih ginv ei fai mv ei. Nyei mauv nyei hnyouv se oix tov Singx Lingh zoux fin-saeng dorh mbuo. Mbuo duqv hoqc nyei, duqv haiz nyei mienh, haih haiz Ziouv nyei waac, haih dorh Ziouv waac daaih zaangh jienv mbuo nyei hnyouv, haih bun Ziouv nyei waac daaih dorh mbuo nyei maengc, yienc mbuo nyei maengc, bun mbuo faix fim nyei. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh hnangv yie nor, mbuo mv lauh lauh zuqc mingh ndie-sai, zuqc mingh doctor. Mbuo mingh buangh ndie-sai naaic, ndie-sai hnangv nor, ndie-sai nzunc nzunc mbuo gorngv, mbuo zuqc hnangv naaiv zoux, zuqc hnangv wuov zoux, bun mbuo nyei sin gauh wangc siangx deix. Mv dungx nyanc naaiv, mv dungx nyanc wuov, mv dungx zoux naaiv, mv dungx zoux wuov, zuqc simv naaiv, zuqc simv wuov, zuqc zorc naaiv, zuqc zorc wuov, zuqc yienc naaiv, zuqc yienc wuov. Gorngv ziex nyungc nyei oc. Maaih deix mienh gorngv, yie mv oix mingh ndie-sai biauv. Mingh naaic kungx heuc ninh mbuo zuqc heuc yie zoux naaiv zoux wuov, mv duqv zoux naaiv, mv duqv zoux wuov, yie mv oix mingh. Zuov taux yie mingh yie daic aqv se daaih mingh. Maaih deix mienh hnangv nor, yaac maaih nyungc mienh nyei. Maaih deix mienh nor, ninh mbuo zanc-zanc zuqc mingh jienv weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv liuz nor ninh mbuo haih yienc. Janx gorngv mv duqv nyanc nyungc, mv duqv nyanc nyungc nor, ninh hiuv duqv haih yienc jienv mingh. Maaih deix naaic ninh oix hnangv nor. Maaih ziex setv ziex nzangh nyei mienh. Hnangv ndie-sai donv liuz, gorngv liuz oc, se gorngv mbuo muangx, mbuo yienc, mbuo ei, ziouc haih tengx duqv mbuo nyei maengc. Haih yienc mbuo nyei maengc daaih, liuz haih yienc deix. Fih hnangv nyei oc, zorngv mbuo haiz Ziouv nyei waac liuz, mbuo yienc ei jienv zuov. Mbuo haih ginv ei fai mv ei, ginv muangx fai mv muangx, mbuo haih ginv hnangv nor, m'daaih hnangv mbuo mingh ndie-sai biauv nor. Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic maaih nyungc ginv oc, naaic mbuo haih hnangv nor ginv. Mv baac mbuo jangx jienv oc, mouz laanh mienh haih ginv nyei. Mouz laanh mienh ganh yaac zuqc ndaam-dorng ninh mbuo ginv nyei. Naaiv jienv gorngv mbuo zuqc ndaam-dorng mbuo nyei ginv nyei consequence. Janx nyei waac gorngv mbuo zuqc ndaam-dorng dongh mbuo ginv nyei, mbuo zoux nyei sic. Fih hnangv nyei oc, Bide ninh hnangv naaiv nor mbuox sienx Yesu mienh. Ninh mbuox Yesu nyei mienh oix zuqc sienx maaih gorn-buonv nyei doz, oix zuqc yietc zei sienx wuonv Yesu, jaa hiuv duqv Yesu, oix zuqc simv nqoi njaaux jaav nyei, oix zuqc simv nqoi njaaux dongh zuqc mietc nyei jauv, oix zuqc simv nqoi waaic nyei sic, simv nqoi mienh nduov mbuo nyei, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh, zuov jienv Yesu daaih nyei. Ninh njaaux nzengc mv deix zungv mbuo. Bide oix mbuo jienh jienv, oix mbuo jorm hnyouv mbuox mienh taux kuv fienx, weic zuqc Yesu mv gaengh daaih ziouc mbuo zuqc jorm hnyouv mbuox ninh mbuo, weic zuqc se gorngv Yesu daaih zaih bun mbuo mi'aqv, yiem tin-dorngh mv zuqc douc kuv fienx mi'aqv. Yiem tin-dorngh mv zuqc mingh zunh fai gorngv mv zuqc mingh mbuox mienh taux kuv fienx, weic zuqc yiem tin-dorngh yietc zungv sienx Yesu nyei mienh. Mbuo mv maaih qangx, mbuo yaac mv duqv qangx mbuox mienh taux kuv fienx aqv. Mv duqv qangx mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz aqv. Mienh yiem naaic nyei mienh goiv hnyouv guangc zuiz nyei mienh. Weic naaiv oc, weic Ziouv daaih nyei hnoi, ih hnoi gauh fatv deix hnoi. Mbuo mv hiuv duqv haaix zanc oc, mbuo zuqc mbenc jienv mbuo nyei maengc, mbenc jienv mbuo nyei hnyouv, weic zuqc Ziouv naaic, hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo deic-bung naaic mbuo buatc oc, hnangv mbuo haiz taux norm buoqc zaangc oc, yiem ndiev Tennessee, maaih norm poux nor, liemh zeih mbeux daaih mienh nyei gu'nyuoz daic nzengc. Haaix nyungc mv lorz mv buatc, liemh sin zungv maaih deix lorz mv buatc mi'aqv. Ziangh norm poux oc, ninh maaih 300 dauh mienh mingh lorz yietc norm buoqc zaangc aqv. Mv baac norm za'naaic njang nzengc, mbuo mangc guaic ziux njiec naaic buatc njang nzengc. Ninh mbuo zoux yunh, zoux la'mbeuetc nyei ga'naaiv, zoux norm dorngx norm domh poux naaic hlo gorx yiem naaic mbeux mingh. Maaih dauh mienh gorngv ninh nyei dorn a'ndorm jiez sin daaih, dorh jienv ninh nyei fun daaih taux heuc ninh mv dauh gux. Ninh gorngv, yie nyei dorn a'ndorm corc dorh jienv yie nyei fun-sieqv daaih bun yie tengx dorh. Ninh zungv jangx zuqc qam ninh. M'daaih hnangv yietc gau laaix duqv gorngv, lungh ndorm nziouv dorh an jienv dangh hmuangx zoux gong nzuonx daaih dorh nzuonx mi'aqv, mv jangx jiez sin mangc, m'daaih bun ninh heuc ninh ganh nyei fun bieqc biauv mingh hnangv. Liuz za'naaic ninh dorn za'naaic mv duqv nzuonx mi'aqv, mv buatc ninh dorn mi'aqv. Laaic duqv gorngv yietc gau guenx oc, hnoi-hnoi daaih dorh, lungh ndorm dorh daaih, lungh muonz dorh nzuonx daaih hnangv nor, mv baac ih hnoi dorh mingh an jienv liuz, ninh dorn mv duqv daaih dorh nzuonx aqv. Norm ga'naaiv mbeux daic mi'aqv. Ziangh norm poux mienh mbeux nzengc. Yie gorngv nyei mbuox mbuo, mbuo oix zuqc mbenc, oix zuqc mbungh longx Ziouv daaih nyei hnoi. Fai gorngv mbuo duqv buangh Ziouv nyei hnoi, dongh mbuo zuqc daic nyei hnoi, liuc leiz mbuo nyei maengc, zaah mbuo nyei maengc, zorc mbuo nyei maengc ei Ging-Sou. Mbuo oix zuqc maaih sienx fim, mbuo oix zuqc mbungh taux nqa'haav nyei sic, oix zuqc mbungh mangc mv buatc nyei sic, mbuo oix zuqc mbungh mienh hnangv nor ziangh, hnangv nor yiem mbuo nyei maengc, maaih haaix nyungc mienh daaih tengx, maaih haaix nyungc daaih hoic, mbuo zuqc mbungh jienv nyei. Mienh ceix fai mienh caeqv, mbuo yaac zuqc mbungh jienv yiem mbuo nyei maengc doic nyei jauv. Weic zuqc haaix nyungc oc, hnangv yie gorngv nor, maaih ziex nyungc, maaih ziex nyungc mienh bun mienh oc, mbuo haih leih go Tin-Hungh. Zien-zien mbungh nyei mienh naaic, oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux. Naaiv mbuo naaic taux nor, mv dauh doic, mv dauh mienh, yie duqv caux liuz ninh gorngv waac, caux ninh jiu tong liuz, yie haiz yie sienx fim gauh wuonv, yie haiz gauh jorm hnyouv yiem Tin-Hungh fai? Naaic dongh ceix meih nyei mienh. Corc mbuo caux liuz ninh mbuo fai, mbuo caux ninh mbuo nziaauc liuz fai, caux ninh mbuo jiu tong liuz fai, caux ninh mbuo gorngv liuz waac, haiz sienx fim gauh heng fai, haiz bun mbuo gauh leih go Ziouv Tin-Hungh, naaic caeqv mbuo nyei mienh. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Naaiv bun mbuo buatc taux nqaengc nyei oc, hnangv Hipv^lu Sou 11 zaang da'7 yiemc ninh gorngv, weic Noyaa maaih sienx fim. Hipv^lu Sou 11 zaang da'7 yiemc ninh gorngv, weic Noyaa maaih sienx fim, Tin-Hungh cingx mbuox ninh mbungh nqa'haav hingv maiv gaengh buatc nyei sic. Tin-Hungh gorngv, yiem naaiv mingh 120 hnyangx yie oix mietc lungh ndiev, meih mbungh jienv zoux poux. Hnangv nor gorngv mbuox ninh oc, Noyaa taaih Tin-Hungh, ninh mbuoqc Tin-Hungh, ninh muangx Tin-Hungh, ninh hnamv Tin-Hungh, ninh ei Tin-Hungh, ninh ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh mbuox ninh nyei waac zoux. Ninh gapv poux nzangv daaih weic njoux ninh nyei hmuangv doic. Hnangv naaic, weic Noyaa maaih sienx fim, ninh dingc baamh gen nyei zuiz yaac zuqc siouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh duqv nyei buonc. Mbenc ziangx Ging-Sou oc, mbuo mbenc ziangx ging jienv hnyouv, mbungh jienv Ziouv daaih nyei hnoi hnangv Noyaa nor. Noyaa Tin-Hungh gorngv jienv mbuox ninh 120 hnyangx, ninh mbenc ninh nyei hmuangv doic oc. Mbuo hnamv taux lungh ndiev mienh mv sienx, ninh mbuo ganh yietc biauv mienh sienx hnangv, mbuo hnamv gaax maah oc. Naaic ndongc haaix kouv. Ih zanc mbuo gorngv, o, mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoqc nyei, mv baac maaih camv nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac yiem Noyaa ziouc ninh ganh caux ninh hmuangv doic hnangv. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh mbuox ninh mengh nyei, ninh mbungh jienv nqa'haav hingv nyei sic. Ih zanc Ging-Sou gorngv jienv mengh, Yesu gorngv, yie aengx oix daaih dorh mbuo, meih mbuo hnangv nor mbungh oc, hnangv nor mbenc mbuo nyei hmuangv doic. Noyaa mbenc ninh mbuo hmuangv doic, njoux ninh mbuo hmuangv doic, ninh gapv poux nzangv. Mbuo hnamv gaax ninh gapv mv poux nzangv naaiv, mienh jatv ninh ndongc haaix camv. Mienh mangc piex ninh taux camv, mv duih jiex mbiungc, mv borngz jiex nziaaux, guaic lungh mv maaih jiex wuom cuotv njiec daaih, ga'ndiev ndau mv maaih wuom cuotv jiex. Gorngv goiv mingh gormv yiem wuov mbong, nduqc wuov hlang, goiv mingh gormv norm nzangv nduqc wuov hlo yiem wuov guaic daaih. Gorngv gomv jienv dingc hnoi njoux mbuo. Laangz zong mienh, lungh ndiev mienh, deic-bung mienh hnangv haaix nor. Mv baac ninh gorngv, ninh mbungh jienv nqa'haav hingv. Ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Tin-Hungh gorngv nyei waac ninh ei jienv. Ih hnoi Tin-Hungh gorngv nyei waac mengh nyei oc. Bide ninh gorngv, mbuo zuov jienv Ziouv ziangh hoc mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo zuov jienv Ziouv ziangh hoc mbuo zuqc mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Mbuo zuov jienv Ziouv ziangh hoc mbuo zuqc yietc mouh yietc setv jaa hiuv duqv Tin-Hungh camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Bide heuc mbuo mv dungx hnangv Noyaa wuov gitv lungh ndiev nyei mienh. Mbuo buatc Bide longc Noyaa camv gorqv heuc mbuo mv dungx hnangv wuov deix mienh. Mbuo zuqc hnangv Noyaa, mv dungx hnangv wuov gitv lungh ndiev nyei mienh. Mv gunv gorngv duqv Noyaa donv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mv mbungh, ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo mv ei, ninh mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz. Mv dungx hnangv Lotv wuov gitv mienh, duqv Lotv donv ninh mbuo yiem wuov laangz, yiem wuov So^ndom Zingh, Go^mo^laa Zingh, ninh mbuo yaac mv muangx. Ih gitv lungh ndiev mbuo maaih Ziouv nyei waac donv mbuo, mbuo zuqc mbungh jienv. Yesu ninh ganh hnangv naaiv gorngv oc, Matv^tai Sou 24 zaang 37 yiemc taux 39 yiemc ninh gorngv mengh nyei, Noyaa nyei lungh ndiev hnangv haaix nor, hnangv haaix nor, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, aengx hnangv wuov zanc oix zuqc hnangv wuov nor. Mbungv-suiv imx maiv gaengh yiemx lungh ndiev wuov zanc, mienh nyanc yaac hopv, bungx sieqv, gorngv auv, zoux cing-jaa, taux Noyaa bieqc nzangv wuov hnoi, ninh mbuo liemh maiv hiuv mbiungc-suiv imx oix yiem, oix yiemx taux wuom guaatv ninh mbuo mingh nzengc. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, aengx daaih wuov zanc yaac oix hnangv naaic nor. Matv^tai Sou 24 zaang 37 yiemc taux 39 yiemc. Tin-Hungh waac donv jienv nyei lorqc, mv baac mienh mv muangx. Zuov taux zaih mi'aqv, mv haih aqv orqc. Nor ninh mbuo se daaih zieqv duqv. Mv baac zieqv duqv naaic zaih mi'aqv. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, ih zanc dauh ong deix baav ninh zieqv duqv ninh zuqc nduov mi'aqv, mv baac zaih mi'aqv. Yesu gorngv oc, weic naaiv meih mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv meih mbuo nyei Ziouv haaix hnoi daaih. Matv^tai Sou 24 zaang 42 yiemc. Noyaa ging jienv hnyouv mbungh jienv mbenc 120 hnyangx taux wuom yiemx lungh ndiev. Ih hnoi mbuo horpc zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv mbenc taux Ziouv oix daaih nyei hnoi. Mbuo mv hiuv duqv haaix zanc. Sorng mbuo zuov jienv orqc, liemh mbuo daic mi'aqv, mbuo yaac duqv taux Ziouv yiem. Yesu daaih da'nyeic nzunc mbuo nyei lingh, mv norm ziangh hoc mbuo zuov jienv liemh mbuo daic mi'aqv orqc, mbuo nyei sin zuqc biopv njiec ndau, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem. Yesu daaih da'nyeic nzunc mbuo lingh wuonh caux jienv ninh daaih, mbuo nyei sin dongh biopv njiec wuov aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh duqv siang-sin. Ziangh jienv nyei mienh duqv goiv yienc daaih gapv Tin-Hungh yiem wuov ndaamv-lungh. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang porv mengh nyei bun mbuo hiuv duqv naaic. Weic naaic ih hnoi mbuo horpc zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv taux Ziouv daaih nyei hnoi. Se gorngv Ziouv mv gaengh daaih orqc, mbuo daic mingh mbuo yaac duqv buangh ninh. Hnangv nor mbuo mbenc jienv Ziouv daaih, mbenc jienv taux mbuo daic nyei hnoi. Hnangv da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 52 mingh taux 54 ninh gorngv, nzatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc, mbuo yietc zungv liemh zeih oix goiv yienc ndongc nziepv m'zing siepv. Weic zuqc nzatc mbui wuov zanc daic mingh nyei mienh ziouc nangh daaih. Yietc liuz maiv daic aqv, mbuo yietc zungv yaac goiv yienc. Yiem da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang 15 yiemc mingh taux 17 yiemc porv mengh nyei orqc. Sienx Yesu mienh dongh norm ziangh hoc mbuo daic liuz, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem. Yiem ziepc nzaangc jaax dauh janx-zaqc ninh gorngv, ih hnoi mbuo duqv caux Ziouv yiem. Mbuo buatc wuov dauh orqc, butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv orqc, ninh daic mingh, ninh duqv caux Ziouv yiem. Mv baac Yesu daaih orqc, weic zuqc lingh wuonh naaic Tin-Hungh bun mbuo daaih, qiex Tin-Hungh bun mbuo daaih, mbuo sienx Yesu mienh mbuo nyei qiex aengx nzuonx tin-dorngh. Mv sienx Tin-Hungh mienh orqc, zorqv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih qiex, mv baac ninh mbuo qiex dangx orqc, ninh mbuo qiex zuqc mingh yiem yiemh gen, ninh mbuo nyei lingh wuonh zuqc yiem yiemh gen. Mv baac Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, da'siec Yesu mienh caux jienv Yesu daaih, duqv goiv yienc, duqv gapv ninh mbuo, duqv gapv ninh mbuo siang-sin, ninh mbuo daic nyei sin aengx nangh daaih gapv ninh mbuo lingh wuonh duqv siang-sin. Ziangh jienv nyei mienh goiv yienc daaih, siepv ndongc haaix oc, hnangv nqimh m'zing nor. Nqimh m'zing ndongc haaix siepv mbuo mv hiuv aqv oc. Mv baac siepv gorngv mv maaih qangx. Maaih leiz gorngv Yesu daaih, meih mv maaih qangx gorngv, Ov, yie ih zanc sienx aqv. Meih mv maaih qangx aqv. Meih zaih mi'aqv. Yesu gorngv taux oc, 10 dauh m'sieqv dorn mbungh naaic hnangv nor oc. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv taux, Yesu ninh gorngv taux 10 dauh m'sieqv dorn nyei waac-beiv, mengh mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo gengh oix zuqc mbungh jienv taux Yesu daaih nyei hnoi. Yiem Matv^taai Sou 25 zaang da'yietv yiemc taux 13 yiemc, yie saauv muonc deix bun mbuo mangc. Naaiv Yesu gorngv, ninh gorngv Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh wuov zanc, beiv 10 dauh m'sieqv dorn bouh jienv youh dang cuotv mingh zipv siang-laangc. Yesu zoux siang-laangc, mv deix m'sieqv dorn oc, mbienx nyei mienh oc, ninh mbuo mingh zuov Yesu. Mv deix m'sieqv dorn naaiv ninh mbuo zuov jienv, ninh mbuo mbienx oc, ninh mbuo mbienx siang-mbuangz nyei mienh. Eix leiz naaic hnangv nor nyei aqv. Jiu-baang se Yesu nyei siang-mbuangz. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Wuov deix m'sieqv dorn oc, maaih biaa dauh hngongx, maaih biaa dauh guai. Maaih eix leiz gorngv maaih, yiem naaiv baamh gen naaiv maaih i setv mienh, i nzangc mienh, i nyungc mienh. Hngongx wuov deix oc, bouh jienv dang mv baac mv dorh youh mingh. Hngongx wuov deix naaic ninh mbuo mv mbungh. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Guai wuov deix naaic bouh jienv dang, aengx zorqv jienv youh dapv jienv baengh dorh jienv mingh. Maaih eix leiz gorngv guai wuov deix naaic ninh mbuo mbungh jienv, ninh mbuo mbenc jienv youh. Maaih eix leiz gorngv ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo duqv siang-yungz jiex daaih, mv baac ninh mbuo bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Wuov deix ninh mbuo guei nzuih nyiemc hnangv. Hngongx wuov deix naaic nzuih nyiemc hnangv, mv baac guai deix naaic maaih Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo gengh zuov jienv ninh mbuo ziangh ninh mbuo nyei maengc ei Ging-Sou zuov jienv Yesu daaih nyei hnoi. Wuov deix m'sieqv dorn zuov lauh haic aqv. Mv buatc siang-laangh daaih, ziouc njormh da'hatv. Ziang naaic njormh mi'aqv. Zuov lauh naaic, hnangv deix m'sieqv dorn mingh mbienx zuov siang-laangh, siang-laangh mv daaih ninh mbuo zuov lauh. Ih zanc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuov jienv duqv 2000 hnyangx jiex daaih aqv. Mv deix yietc zungv naaic maaih mienh camv nyei m'njormh nzengc. Maaih camv nyei sienx Yesu mienh m'njormh nzengc ih zanc. Ninh mbuo mv mbenc jienv ninh mbuo nyei maengc, mv ziangh doix-diuc Ging-Sou, ninh mbuo mv ziangh dongh ei Ging-Sou, ninh mbuo mv zuov jienv Ziouv. Se gorngv Ziouv daaih nor, ninh mbuo bungx sing bungx qiex nyei nyiemv aqv. Ninh mbuo m'njormh mingh hnangv nor. Mv baac taux ndaamv muonz, maaih qiex heuc jienv gorngv, Siang-laangh taux loh, daaih zipv ninh aqv. Mv hiuv duqv haaix zanc oc, ndaamv muonz. Bide gorngv Yesu daaih hnangv janx-zaqc nor, mv maaih haaix dauh hiuv duqv liemh zeih taux. Wuov deix 10 dauh m'sieqv dorn nyie daaih, liuc leiz ninh mbuo nyei dang. Yietc zungv nyie dongh norm ziangh hoc nyie nzengc daaih, liuc leiz ganh nyei maengc. Mv baac mbuo buatc njormh nyei mienh mv haih ging jienv hnyouv liuc leiz ninh mbuo maengc. Sorng meih mv mbungh nor, meih jiez sin daaih oix liuc leiz aqv, zaih mi'aqv. Wuov deix 10 dauh m'sieqv dorn nyie daaih hnangv nor, liuc leiz ninh mbuo nyei dang. Yietc zungv nyie daaih, hngongx wuov deix oc, mbuox guai wuov deix, Tov bun deix youh yie mbuo, yie mbuo nyei dang aav lamh daic aqv. Ninh mbuo mv mbenc, ninh mbuo mv mbungh, mv ging jienv hnyouv zuov Ziouv taux Ziouv daaih nyei hnoi liemh zeih oc, mv haih mbenc mv hingh. Maaih leiz gorngv ninh mbuo mbenc mv hingh aqv. Norm hoc ninh mbuo mbenc mv hingh aqv, tov mienh ninh mbuo mv haih zoux haaix nyungc. Guai wuov deix dau, Gamh nziex youh mv gaux bun meih mbuo caux yie mbuo lomh nzoih longc. Mv zeiz gorngv ninh mbuo njapv orqc, mv baac ninh mbuo mv mbenc. Meih mv mbenc naaic, meih ganh mv mbenc naaic, mienh mv haih tengx meih mbenc. Eix leiz hnangv nor, meih mbuo oix zuqc mingh wuov maaiz youh nyei dorngx maaiz. Mbuo zuqc mbenc mbuo ganh nyei maengc, mbenc taux lingh wuonh nyei jauv, mbenc mingh tin-dorngh nyei jauv. Ganh oix zuqc mbenc caux mbungh, mienh mv haih. Mbuo zoux die zoux maa mienh mv haih tengx mbuo nyei fu'jueiv mbenc. Mbuo zoux die zoux maa mienh mv haih tengx mbuo nyei die mbuo nyei maa mbenc. Zoux ong mv haih tengx fun, zoux fun mv haih tengx ong mbenc. Mouz laanh ga'mienh zuqc mbenc ga'mienh nyei. Hngongx wuov deix sieqv dorn hnangv nor gorngv oc, heuc ninh mbuo mingh maaiz. Liuz wuov zanc hnangv nor ninh mbuo hnangv nor zoux oc, hngongx wuov deix sieqv dorn ziouc mingh maaiz youh, mv gaengh nzuonx, siang-laangh ziouc taaih taux. Liuz mbuo buatc hnangv nor, liuz wuov deix hnangv nor, ninh wuov deix, ninh mbuo piatv mi'aqv. Gaengh ziouc guon mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv oc, Yesu daaih nyei ziangh hoc mv mbenc nyei mienh, mv mbenc ziangx nyei mienh ninh mbuo piatv mi'aqv. Naaiv naaic bun mbuo maanc buatc nqaengc gorngv siang-laangh dau. Wuov zanc ninh mbuo nzuonx mingh, ninh gorngv nqa'haav hngongx wuov deix taux daaih oc, ninh mbuo gorngv, O, domh gorx, domh gorx, koi gaengh bun yie mbuo bieqc oc. Siang-laangh dau, Yie gorngv zien nyei, yie maiv hiuv duqv meih mbuo. Se gorngv mbuo mangc Matv^taai Sou da'7 zaang 22 taux 23 oc, taux siemv zuiz nyei hnoi, taux Yesu daaih nyei hnoi, Yesu daaih naaic daaih njoux sienx Yesu mienh, daaih siemv dongh sienx Tin-Hungh mienh. Taux siemv zuiz nyei hnoi, mienh camv nyei oix mbuox yie, Ziouv aah, Ziouv aah, yie oix dengv meih nyei mbuox, yie dengv meih mbuox oc, douc Tin-Hungh nyei waac, yaac zunh mienv cuotv, yaac zoux mbuoqc horngh nyei sic camv. Wuov zanc yie oix gorngv mbuox ninh mbuo, Yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh, gaanv biaux nqoi maah! Mbuo buatc nqaengc nyei oc. Yesu gorngv, Yie mv hiuv duqv meih mbuo. Mbuo zoux waaic nyei mienh. Mbuo mv mbungh, mbuo mv mbenc, mv zeiz siang-yungz jiex daaih. Naaiv siang-laangh hnangv nor dau oc. Mv baac mv deix mienh gorngv, Ziouv aah, yie mbuo tengx meih zoux naaiv, yie mbuo gorngv yie mbuo sienx Yesu niaa, yie mbuo zungv corc mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei niaa, yie mbuo zoux ziex nyungc zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei oc. Ninh mbuo ganh gorngv ninh mbuo zoux nyei. Mv gorngv ninh mbuo weic haaix diuc zoux, mv baac ninh mbuo hnangv naaiv gorngv. Yesu aengx gorngv setv mueiz waac hnangv naaic, Meih mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv wuov norm hnoi wuov norm ziangh hoc. Naaiv bun taux mbuo fih hnangv nyei oc. Siang-laangh daaih mbuo mv hiuv duqv. Maiv mbungh nyei mienh piatv, maiv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Naaiv diuh waac-beiv njaaux gorngv mbuo oix zuqc mbenc, mbuo yaac zuqc benx guai nyei, maaih cong-mengh nyei mienh. Maaih cong-mengh nyei mienh aah, mbuo mbungh jienv, mbuo mbenc jienv, dorh jienv youh bun cing gorngv mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo se zoux guai fai zoux hngongx nyei mienh? Mbuo mbungh mbuo mbenc nyei fai? Mbuo ging jienv hnyouv nyei fai? Mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc naaic mbuo zoux cing-nzengc, muangx Tin-Hungh nyei waac, mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei waac, mbuo yaac jaa hiuv Tin-Hungh nyei njoux en camv faaux yiem mbuo maengc nyei fai? Mbuo naaic gaax, hnangv nor yie hnangv nor mbenc, yie oix mbenc nyei ih hnoi yie hnangv nor mbenc. Mbuo hnangv haaix nor mbenc ziangx ging jienv hnyouv mbungh jienv ih hnoi aah? Yie mbuox mbuo buo nyungc. Da'yietv nyungc, mbuo zuqc mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, oix zuqc sienx Yesu. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc zoux ninh nyei bou, zuov jienv ninh nzuonx, mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Bide gorngv oc, da'faam nyungc mbuo zuqc njien-youh nyei ging jienv hnyouv zuov jienv. Yie gorngv norm setv mueiz doqc naaiv ndaauv nyei oc. Yiem Lugaa Sou 12 zaang 35 yiemc mingh taux 40 yiemc, Yesu gorngv nyei waac hnangv nor, Meih mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx zorng jienv yaac diemv zieqc dang zuov jienv. Yesu gorngv oc, hnangv bou zuov jienv ninh nyei ziouv mingh cing-jaa yinh nor nzuonx nor. Fangx bun mbuo buatc nqaengc nyei, taux biauv ziouc bou, taux biauv ziouv, taux biauv-ziouv heuc, bou ziouc liemh zeih koi gaengh. Naaiv maaih leiz gorngv, zoux bou mienh mbuo zuov ziouv naaic hnangv dauh mienh ninh zoux bou, biauv-ziouv mingh zoux cing-jaa liuz, ninh yiem biauv zuov jienv, buov jienv dang zuov jienv biauv-ziouv. Mv baac biauv-ziouv yiem go taux hmuangx heuc ninh nor, ninh koi gaengh aqv. Ninh zuov jienv. Ziouv nzuonx daaih buatc bou hnangv naaiv ging hnyouv zuov jienv, bou ziouc maaih njien-youh aqv. Yie mbuox meih mbuo, Ziouv oix heuc ninh nyei bou mbuo zueiz jienv nyanc hnaangx, ninh ganh ziouc njunc jienv lui-mueiz liuc leiz ninh bou mbuo. Maiv gunv wuov dauh ziouv ndaamv muonz fai ndaamv muonz jiex muonz daaih, se gorngv buatc bou corc ging jienv hnyouv zuov jienv, wuov deix bou ziouc duqv njien-youh aqv. Naaiv meih mbuo hiuv nyei, se gorngv biauv-ziouv hiuv duqv janx-zaqc haaix norm ziangh hoc daaih, ninh ziouc zuov jienv maiv bun janx-zaqc bieqc biauv. Meih mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx zanc-zanc zuov jienv, weic zuqc meih mbuo jangx maiv zaaic nyei ziangh hoc, Baamh Mienh nyei Dorn ziouc taux aqv. Maaih deix mbuo jangx taux nyei ziangh hoc, jangx zuqc nyei ziangh hoc, mbuo zuqc nzuonx seix. Maaih deix mbuo jangx taux nyei ziangh hoc, Yesu daaih. Zoux bou fai sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc diemv jienv dang zuov jienv Ziouv nzuonx. Waac-fangx fih hnangv nyei oc, zanc-zanc oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo ging jienv hnyouv. Ging jienv hnyouv nyei bou naaic zuov jienv Ziouv naaic, hnangv nor benx sienx Yesu nyei mienh. Dongh benx kuv bou nyei mienh zuov jienv, mbuo goux Ziouv nyei jaa-dingh jaa-dorngx nyei mienh goux jienv. Mv dungx hnangv hngongx wuov deix biaa dauh sieqv dorn, dorh jienv dang mv dorh youh, youh nzengc zuov mv taux ziangh hoc meih piatv mi'aqv. Mbuo buatc mv deix waac nqaengc gorx heuc zuov, heuc zuov, heuc mbungh jienv, Yesu gorngv camv gorx dorh ziex nyungc nyei waac-fangx, dorh bou caux Ziouv, dorh m'sieqv dorn daaih gorngv taux dorh ziex nyungc nyei. Naaic gaax mbuo ganh nyei maengc oc, mbuo mbenc ziangx nyei fai? Mbuo mienh baaux nzung gorngv mbenc ziangx fai? Se gorngv ih hnoi Yesu nzuonx daaih, mbuo baaux nyei, mv baac maaih deix mienh mv mbenc. Mbenc ziangx fai? Se gorngv ih hnoi mbuo benx mbuo nyei nqa'haav laai nyei hnoi, mbuo baaux nzung, mv baac maaih deix mienh yaac mv mbenc. Mbuo mv hiuv duqv orqc. Mbuo ziangh fai daic, mbuo yietc diemv qiex hnangv. Zorqv Tin-Hungh mv bun mbuo tauv qiex nor, mbuo nyei sin leih mbuo nyei lingh wuonh nor, mbuo daic mi'aqv. Mbuo nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen gengh nangv gorx. Mbuo gengh zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv zuov Ziouv daaih. Sienx Yesu mienh mbuo gengh mangc mv duqv taux wuov hnoi. Lengc jeiv oc, mbuo butv baengc nyei mienh, mbuo buangh kouv naanc, kuonx naanc nyei mienh, zuqc ging-borqc nyei mienh, mbuo zuov mv duqv taux Ziouv daaih nyei hnoi. Mv baac Ziouv ninh mv ngaih lorqc. 2000 hnyangx naaiv ninh hnyouv ndaauv oix mienh sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo jaa gunv mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Mbuo maaih qangx yaac jiez gorn yiem mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei laangz zong doic, mbuo zoux gong nyei doic, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Yiem mbuo nyei maengc nzunc baav mbuo piatv mingh oc. Nzunc baav naaic mbuo maaih ziex nyungc zorv mbuo liuz mbuo piatv mingh. Yie maaih ziex nyungc zorv jienv liuz, yie maaih dauh muoz-doic nor, 5 hnyangx 6 hnyangx yie mv duqv caux ninh gorngv waac. Zoux gau yie duqv caux ninh gorngv waac jiex daaih norm buoqc zaangc, ninh buangh zuqc nyei ziex nyungc camv gorx, yie zungv mv hiuv duqv yie piatv mingh. Weic zuqc camv nyei maaih ziex nyungc nyei mienh buangh zuqc mbuo zungv mv guen taux mbuo fai mv hiuv duqv oc, weic zuqc mbuo ganh maaih mbuo nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh oix mbuo cau fiem taux mienh, cau fiem taux mienh nyei lingh wuonh nyei jauv. Mv maaih Tin-Hungh gengh maiv lamh kaux dorngx hnangv mbuo baaux nyei nzung nor. Maiv maaih Yesu mbaengc maiv lamh kaux. Mv gunv mienh zoux sic hnangv jiex mienh maaih lamh kaux maaih lamh hnamv nyei, mv baac mv maaih lamh kaux maiv lamh hnamv, mv maaih Yesu naaic. Mbuo gengh sienx mbuo baaux nyei fai? Sorng mbuo sienx mbuo baaux naaic, mbuo ziangh mbuo zoux ganh nyungc nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en-zingh. Yie mbuo gengh longc ziex hlaax nyieqc hoqc taux Bide nyei sou. Laengz zingh Ziouv, meih nyei waac gorngv maiv maaih mienh haaix dauh goiv douc, weic zuqc Singx Lingh dorh ninh mbuo douc daaih. Yie mbuo hoqc nyei, Zaangc Diex, yie mbuo hoqc mv toux yaac, mv baac bun yie mbuo gengh maaih hnyouv oix ei Ziouv nyei waac nyei, bun yie mbuo gengh zaah, bun yie mbuo gengh corngh, bun yie mbuo gengh bun Singx Lingh dorh Ziouv nyei waac daaih njaaux yie mbuo, bun yie mbuo gengh maaih hnyouv oix ei Ziouv nyei waac benx Ziouv nyei naamh nyouz, bun yie mbuo gengh mbenc jienv yie mbuo hnyouv, mbungh jienv, ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo ba'hnyangx zueiz jienv naaiv nyei mienh maaih deix zungv duqv yiem naaiv mi'aqv. Ih hnyangx yie mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh, dieh hnyangx maaih deix zungv duqv yiem naaiv mi'aqv. Weic naaic yie mbuo maaih qangx maaih qiex nyei ziangh hoc, bun yie mbuo gengh zoux horpc Ziouv, zoux cing-nzengc nyei mienh, mbenc yie mbuo nyei maengc daaih. Maaih hnoi yie mbuo duqv buangh Ziouv, oix haiz Ziouv gorngv longx nyei bou bieqc daaih. Mv oix haiz daaih gorngv leih nqoi yie mbuo mv hiuv duqv, weic zuqc mbuo zoux orqv nyei sic. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo maengc, yie mbuo mv haih zoux dongh yie mbuo oix zoux nyei. Yie mbuo kungx haih zoux dongh yie mbuo mv oix zoux nyei hnangv Baulo gorngv nor. Mv baac se gorngv yie mbuo bun Singx Lingh zoux Ziouv gunv jienv yie mbuo, yie mbuo haih mbuoqc Ziouv, haih muangx Ziouv, haih zoux dongh Ziouv a'hneiv, Ziouv oix yie mbuo zoux nyei. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.